Alama Minglava, I did by boy Juch and Olympian choose like Bare. The National Maui business, Johnny at all. Pone Pudusha Pilomia to the account on so well in National Mr. Bijamare. This is our Liaro Snack Sea look over it. This is our little man. Comida Nivala Pudusha Comida Nivala Pone Domjulu Yamapare. John D. Sawali W. Snack Scissors Hawali Missy Solution Town Talame. Did you bone in a snack scissor rally? We put on City Solution, place to Matavira Town or Yellow Yare. Avi, General Teenage Rudy and in an Asian Piata Jamare, Snack Scissor Sawali Poname. Polabis one the Mimi Adelo Lore Bidu Tabum Pine, there goes not Tome to the jaw, Legon. So I ne Pound Canali Bonnie, you nail a man, Nilabus, Slam or Putuali name, Nebi solution, the tema who a dipilo lure, Pirupano, you lame. He is in Pola Lime, Pola solution now. The time Pola Lime, Pola is in the Mamma time, Alma, two tongu, Jigamin, two tongu shide, look, yeah, 2 years. Is poor as a tongue look at all, looks well in a letter Nadima, Paula Nagar, less attack, and also a delotare, Ponsambo, portrait, such a diventitema, Goga, through sended pilopida, at the pilopida, Namuna style neighbor, essentially me. Triple. A lady let me a Janet at the solution, the car don't be Yana. Don't be Yare, Tamamu solution, Monsieur, and such a pilotiness, a lady go, don't you want it, no, Tiluku, dope you get, Guana go say Jaguana, which is out at Amatalie, me at Tabuni, as you saw, lay amount you saw, Cono, Nale, Rapsapare. No be daro. Looks rather there, bare, or do bare holiday chomps about it. PV solution, Mali or Nile Maya. As solution, not go lay tools rally goes and don't you only in a touch and bajamare. You don't tools will you nilame. Nilabisu in the tema, Miaji, Turi Pola lime, Turi Pola lime. The Turi rega, Mimi and Janet at the Turi go. Oh, don't you, Mimi Taboy, Anere, Haligo. Don't you blue yavare? General the tema easy the holiday which no simple chamare, Pramauso, the ne Pramauso, the Turi rega John Emisre Pramauso, Haligo Nelame Nelabi sent to Loli Polaleme, or Polame, a chap or to a chap swally Polaleme, a chap swallow. On a jazz was near Lucian, the Macalari, a lay mountainary, a colon polarime. Auto just on a levislation to auto piambera ham. Auto piambera ham. Japane auto piambera ham, is no auto piambera ham. You back a check so I don't you want but rolly polar solution. Maybe a tapu say jai, pupiano yane. Lene nila, lene telame. Contract related change me one of say chai WGB say chain like my and I'll those are all lower though was on tubes about it but I'm out to live an alley don't do that this way may misery a period so dabunia or did it at Chilean Piatapiro or Chishulu long sempila me just read I did holy to don't be down misery or Josame. A little hope, some bit of don't beauty solution. Toromia, assembly layman bona. A bit of PV solution, I say that don't be solution or Yali Nilame, Navy solution to a set of it, or be a solution and to the Opiandame, to the Rama, Titama, say
ကိုပြုလုပ်လို့တဲ့ဟာလေးတွေကိုကြည့်မယ်ဒါလေးတွေကတော့ crab ဆိုတာတော့ဖြန့်ညက်ကလောက်တာပါနော် crab ဆိုတာလေးနှိပ်ကြည့်မယ် crab ဆိုတာလေးကိုနှိပ်ကြည့်မယ်ဒီထဲမှာဒါကတော့ original ပေါ့ original ပေါ့ဒါမှမဟုတ် square ပုံစံတော့မလားဒါမှမဟုတ် YouTube size 16ချိုးကိုလုံးမလားမျိုးလုပ်လို့ရတယ်နော်ဒါကတော့ crab လောက်တဲ့ဟာပါနော်ဖြန့်ညက်ကလောက်တဲ့ဟာဒါတော့ rotate ကိုအနေကိုဓာတ်ပုံတွေကိုလှည့်ရတာပေါ့နော်ဓာတ်ပုံတွေကိုဆင်ပြလို့ကိုလိုချင်လို့လှည့်ယူလို့ရတယ်နောက်တစ်ခုရေးကြည့်တော့ကအသုံးအများဆုံးတစ်ခုပါတယ်ဒါကတော့ perspective လို့ခေါ်တယ် perspective ကတော့ဒါတော့ဟိုမှာဒီဓာတ်ပုံတွေကစောင်းနေတယ်ဆိုရင်ကိုလိုချင်တဲ့ပဲဆွဲတက်လို့ရတယ်မှန်နော်အောင်ကောင်းလည်းလိုချင်လားဆင်ပြလို့ဆွဲတက်လို့ရအောင်ဒီတိုင်းမှာဆိုဒီ perspective ဆိုတာဟာနဲ့နော်တခါတလေမှမိပြီးတော့အမှုမှမရိုက်လိုက်တဲ့ဟာကြီးကစောင်းကြီးဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါလေးနဲ့ဆွဲတက်လိုက်အောင်ပါပဲအမေလိုချင်တော့ဆွဲတက်လိုက်လို့ရတယ်auto နဲ့လည်းလုပ်ရတာပေါ့နော်ဒါတော့ passport ရဲ့အသုံးပုံလေးဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ပြီ passport ပြီးပြီဆိုရင်ကျွန်တော်နောက်တစ်ပတ်ထပ်ပြီးတော့ရှင်းပြခြင်းလေးရဆိုလို့ရှိရင်ဒီထဲမှာတော့ထူးတရားအများကြီးပေါ့နော်ဒီထဲမှာအကုန်လုံးရှင်းပြနေရဆိုရင်ဗီဒီယိုပိုင်းကအရင်ရှင်းသွားလိမ့်မယ်ဒီတော့ကျွန်တော်အရင်သုံးဝင်တဲ့ဟာလေးတွေပဲကျွန်တော်ရှင်းပြထပ်ပြီးတော့ရှင်းပြသွားပေးမယ်ဟုတ်ပြီပြီးပြီဆိုလို့ရှိရင် portrait ပေါ့ portrait ပြီး portrait ကတော့ဒီထဲမှာမြူချန်တဲ့ portrait ပုံစံရွေးလိုက်မယ်ရေးပြီးဆိုရင်တို့သာတိုင်းမယ်ပြားလေးကိုနှိပ်လိုက်မယ်ဆေးလိုက်မယ်ပြီးပြီဒါကတော့ portrait ပြီးပြီဆိုရင်နောက်ဆုံးတစ်ခုထင်တယ်ကျွန်တော်တပည့်ရှင်းပြနေတာကတော့နောက်ဆုံး frame ပေါ့ဓာတ်ပုံ frame ပုံစံလေးတွေလုပ်တာပေါ့ဓာတ်ပုံ frame ပုံစံလေးတွေထဲမှာပါပြီးသားဒါလေးကိုကိုယ်နဲ့စိတ်ကြိုက် frame တွေကိုရွေးမယ်ရွေးပြီးဆိုလို့ရှိရင်ပြားလေးကိုနှိပ်လိုက်မယ်ဒါဆိုရင်ပြီးစိတ်ကြိုက်ဖြစ်သွားပြီဓာတ်ပုံစိတ်ကြိုက် edit လုပ်ပြီးပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့နောက်ဆုံးထူဖြစ်တဲ့ export ဆိုတာလေးကိုနှိပ်ပြီးတော့ save ဆိုတာလေးကိုနှိပ်လိုက်မယ်နှိပ်လိုက်ပြီးဆိုရင်တော့ဒါဆိုရင်တော့မိတ်ဆွေတွေကကလာလေးတွေကိုရောက်ပြီးတော့ဓာတ်ပုံလေး edit လုပ်ခြင်းပြီးဆုံးသွားပြီဖြစ်ပါတယ်ဒီ software လေးကတော့ကျွန်တော်အကြိုက်ဆုံးလိုက်ဖြစ်တယ်လူသုံးအများဆုံးလိုက်ဖြစ်တယ် Snapseed ဆိုတဲ့ဒီ mobile application လေးတစ်ခုဖြစ်ပါတယ်ဒီဥစ္စာလေးကကွန်ပျူတာကဲ့သို့အသုံးဝင်တဲ့ Photoshop မှာကွန်ပျူတာကဲ့သို့အသုံးဝင်တဲ့ software လေးတစ်ခုဖြစ်ပါတယ်ဒီဗီဒီယိုပိုင်းလေးကမိတ်ဆွေတို့တဲ့အကျိုးတစုံတရာရှိမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် YouTube channel လေးကို subscribe and notification လေးကိုနှိပ်ပေးဖို့ကျွန်တော်တောင်းဆိုပါရစေမိတ်ဆွေတို့သိချင်တာမရှိရင်လည်းအောက်က comment box မှာဝင်ရောက်ပြီးတော့မှတ်ချက်ပေးလို့ရပါတယ်နောက်ဗီဒီယိုဒီမှာကျွန်တော်ဖြည့်ချပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်